Gwahodd rhieni gael bwrw coffi. Ei eirfen i gwneud tymfa. Graffiti Cymraeg ar ei iard. Gwisgo coch gwyn a gwyrdd. Codi arian i gael tydyn ac awn. Merched y Waw. Gwahodd Merched y Waw mewn i cael cinio. Merched y Waw Tredraeth. Merched y Waw Dinas. Cael cyfle i sgwrs am Gymraeg. A mwynhau. Clwb coginio i ddod nesaf. Merlin Rhiannon. I cael arlunydd Rhiannon i fewn a chreu llun hyfryd o'r ardal. Codi'r hardd at yr ardal. Dwi'n dwlu ar llun. Mae tegell mor bert. Merlin Tafodiaeth. Ymgeisiodd Grant Ras i Raith i wneud prosiect tafodiaeth. Cael 405. Helpu talu am arlunydd Rhys Padal i ddod mewn i beintio drwsau arall yn ei ardd. Dros 60 o eiriau trafodaethol. Gwyrddyn wir yn y Cwedegr. Pentgeli. Willie Bowen. Wolfden. Bancacat. Bwysig i ni ddysgu geiriau tafodieithiol a geiriau go iawn Cymraeg. Cadw'r tafodiaeth yn fyw. A biodd heno yma yn ffilmio'r gwaith. Ennill pwyntiau am siarad Cymraeg. Cael siocled poethethos. Ennill Cymru neu Cymraeg yr wythnos. Ennill tedi neu bwnsiwr. Tudur a canu. Wedi casglu arian i gael ymwelwyr enwog yn yr ysgol. Tudur o stwtch. Ac annill llun o stwnd. Ar awdures enwog. Tudur yn cocsio. Ani yn dysgu ni farddoni. Effaith. Pawb yn nawr yn drio siarad Cymraeg. Pawb eisiau siarad Cymraeg. Mae wedi bod yn flwyddyn dda. Mae wedi bod yn flwyddyn yn llwyddiannus. Mae wedi bod yn flwyddyn llawn hwyl. Mae